Спорт уявне хутшӑнакансем ҫулсерен нумайланса пыраҫҫӗ. Палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне залив хӗрринче панулми ӳкмелӗх те вырӑн юлмарӗ. 15 пине яхӑн ҫын спорт сывлӑх ҫӑлкуҫӗ пулнине кӑтартса пачӗ. Ҫакӑн чухлӗ ҫын ҫакӑнта тухнӑшӑн эпӗ питӗ хавас. Каласшӑн, кам спортпа туслӑ, вӑл урӑхла ҫын. Пурнӑҫра та вӑл урӑхла пурӑнать. Вӑл ытти ҫынсемпе танлаштарсан нумайтарах ҫемйине юратать, тӑван хулине, тӑван ҫӗршыва вӑл нумайтарах юратать. Вӗсем ӗҫленӗ чухне те вӑл ҫынсен ӗҫре нумайтарах лайӑхрах пулса пырать. Ҫавӑнпа та спортпа туслашмалла, юратмалла спорта, спортпа заниматься тумалла. Ҫамрӑклах эп спорта юратса ӳснӗ, ҫавӑнпа та пӗр тӗрлӗ спорт кӑна юратап тесе каласшӑн мар. Футбол та выляма юратап, волейбол та выляма юратап, лыжӑпа та чупма юратап, хоккей та вылянӑ ҫавӑн чухне. Ҫавӑн пекех Киров Угань те ҫавӑнпа та спорта юратакан пӗр тӗрлӗ ҫыннӑн пӗр тӗрлӗ спорчӗ ҫук вӑл. Ҫавӑнпа та юратмалла. Вот паянхи кун мӗнле хавас чупса тухнӑ, пурӑнас килет, чунра ҫӑмӑл. Сӑмах май, ӑмӑртӑва чи малтан тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫеҫ ирттернӗ. Икӗ ҫул каялла вара нацисен кросне районсенче те ирттерме йышӑннӑ. Ҫавна май спорт уявне хутшӑнакансен йышӗ палӑрмаллах ӳсрӗ. Унӑн витӗмӗ куҫ кӗрет. Кӑҫал 50 пине яхӑн ҫын хӑйсен пурнӑҫӗнчи пӗр куна спорта халалланӑ. Вӗсен йышӗнче чӑн-чӑн спортсменсем те, сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем те, ветерансемпе ачасем те пулчӗҫ. Эп хам кашни ҫул хутшӑнатӑп. Мана ҫак номерсем пурте хамӑн килти музейра пур. Вӗсем пурте пур килти музейра. Ачасем пурте тухаҫҫӗ, никама та хӑваламалла мар. Номер ҫитмерӗ паян. Номер ҫитмерӗ. Тата пырса илтӗмӗр. Кун пек соревнованисем ытларах мӗнле ҫынсене спорт патне туртать. Кун пек старсем вӑл питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл спорт, спорт питӗ ҫынна аталантарать. Спорта юратни вӑл чӗрере мӗнле калмалла пӗтӗм пирӗн ҫак мӗнле юрату мӗнле, мӗнле ӳссе пырать, мӗнле ҫынсене пӗр-пӗрне хисеплеме вӗрентет. Спорта юратни вӑл чӑнах та мӗнле кун пек ҫанталӑкра тем более мӗнле питӗ килӗшӳллӗ, мӗнле каламалла тата ҫынсене пурне те пӗр вырӑнта пухать. Пӗр-пӗрне пурте кураҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, кулаҫҫӗ. Республикӑри спорт уявне хутшӑнакансене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӑл сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансене майсем туса пама, Олимп вӑййисене хутшӑнакан спортсменсене хавхалантарма шантарчӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама ҫитес ҫул республикӑна 186 миллион тенкӗ укҫа ҫитмелле. Ӑна спорт ҫурчӗсене юсама тата ҫӗнӗ объектсем хута яма ярӗҫ. Калӑпӑшӗпе кашни район центрӗнче ҫакӑн пек пулӑм пулса иртет. Пурте савӑнаҫҫӗ, мана администраци пуҫлӑхӗсем шӑнкӑравласа докладсене пачӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек савӑнӑҫлӑ пурнӑҫ пулсассӑн ача-пӑча ҫемьере лайӑхрах ҫуралать, ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас пулать, ҫак савӑнӑҫа курса пирӗн малалла хамӑр патшалӑх политикинче пулӑшса пырса, анлатса пымалла. Чупӑва хутшӑннисем ултӑ, сакӑр тата 12 ҫухрӑмлӑ дистанцисенче тупӑшрӗҫ. Ҫуралнӑ ҫулӗсене кура йӗркеленӗ ушкӑнсенче Виктория Соловьева, Галина Иванова, Роман Емельянов тата Сергей Иванов ҫӗнтерчӗҫ. Тӗнче шайӗнчи спорт мастерӗ Ирина Юманова Нацисен кросне кашни ҫулах хутшӑнма тӑрӑшать. Хальхинче вӑл иккӗмӗш пулчӗ. Маншӑн иккӗмӗш вырӑн та питӗ чыслӑ вырӑн тесе шутлатӑп, питӗ савӑнатӑп. Хуть те кӑш вырӑнта та ҫӑмӑл пулмасть. Вӑрӑм-и кӗске дистанци хуть те кӑш дистанцинчен яланах йывӑр тавлашма. Чи ҫамрӑккисен йышӗнче икӗ ҫулти Тимофей Уфимцев палӑрчӗ. Аслисен хушшинче 83 ҫулти Миранда Кольцова мала тухрӗ. Пурте вӗсем хаклӑ парнесене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русаков, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов.